Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuchibaji kuti usaruka kulilabe nanga osolora ledesi yao deja chiruguko chuyenda panji nanga nkati zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nana kwanuko kulinji kuti kuboma kustedi house Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuchibaji kuti usaruka kulilabe. Tikulandireni ku programu ya otsiriza ya sabata ino ya kulinji kuchokera kuno ku Times. Dzina langa ndi Elvis Howahowa. Ya lero nkhani ndiyokhudza kusowa kwa mafuta a galimoto kwa miyezi tsopano tingoti kukanthawi tsopano dziko lino lakhala likumana ndi vuto limeneli kutsatira ngakhale kuti izikuchitika ngakhale kuti mitengo ya mafuta awo yakwezedwa kufika tsopano ma 6,000 kwacha pa lita for both diesel ndi petrol. Ndiye zimenezi zikudzitsanso mavuto osiyanasiyana mdziko muno pa nkhani zachuma ndi zina komanso ngakhale miyoyo ya anthu nayo kusautsika chifukwa cha vuto limeneli. Ndiye tikufuna tikambirani nkhani imeneyi kuti kodi gwero lake ndi liti ndipo mayankho ake ngakhale otani. Tili ndi Afetina Konje kuchokera ku Malawi Energy Regulatory Authority amene onda communications manager amene olankhulira bungwe limeneli. Tilinso ndi Marvin Banda amene amayankhulirapo pa nkhani amathirapo ndemanga pa nkhani zachuma. Tikenso ndi nkhani athu Patrice Chapasuka, Pemphero Malimba komanso Fales Ntambo. Ndi pempheroyo ya ameneyo athandizidwe ndi Brenda Kayo kuchokera mboma la Lilongwe. Ndi nkhani zake tichite motero. Mutalandire lendo wathu pa line pa tiyambe nda Afetina Konje. Mawa bwino, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaino. Tadzuka. Komanso tili ndi Marvin Banda, economist. Marvin, tikulandireni ku programu ya lero ya kulinji. Moni kwa onse yakuti joina pa program imeneyi Elvis. Zikoma. Timuna tingoyamba ndinu Abanda, nkhani ndi imeneyi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto kupitirira. Ndiye boma lapereka kale zifukwa kudzera kwa nduna yofalitsa nkhani amene wandithu Shadrack Namalomba kuti ayi boma ndalama zakunja palibe. Mafuta wanamba ndikuona kuti mafuta watheratu nkhokwe komanso ndalama zakunja palibe. Malawi achite react bwanji ku nkhani imeneyi? Choyamba Abanda. Choyamba ndicho kuti Malawi tisapange paniki. Chifukwa nthawi zambiri tikalandira uthenga ngati umene uwu kumakhala anthu oti amakhala ndi ziganizo zosiyana-siyana. Anthu ena amatha kupezeka kuti kamafuta katsalako amapita ndikukakamwa mu filling station ndikumasunga muzigubu mu manyumbamo. Enanso mafuta omwewo akasunga muja amafuna agulitse pansika uja osololezedwa ali mautchula wa black market. Mukudziwa inuyonso at times munapanga report ndithu kuti kuna madera ena zimene zinayambika kale wiki yatha anthu amasunga mafuta ndikumagulisa pa mitengo ya pamwamba ma 14,000 ena ma 16,000 pa lita. So zimene zijazi zimakhala sungati kuti vuto lija tikulikulitsa tokha Malawi. Koma tikamayang'anaso pa chimene chichi I think ifeyo ngati Malawi tiyenera kuyang'anaso njira zina zokuti tingagwiritse ntchito chifukwa chokuti mafuta amene amakhala panopa pamakhala pressure yambiri pa demand ya mafuta. Kumbukire kuti panopa ndimene lili dziko lathuli zinthu ngati magalimoto ochoka kunja aja abwera ambiri. Komanso njinga za moto so zinachuluka pa msewu. Mukumbukira pakatipa njinga zija zimabwera ngati ma spare part kuno nkuzazimanga ndi kumazika pa msewu. So zimene zimakhala so chinthu chokuti chimakhala chipinjo kwambiri
pa fuel amene amafunika agwiritsidwe. So pa nthawi imeneyi tiyenera kugwiritsa ntchito mafuta amene atsalawo mochenjera iyo ngati dziko. Chifukwa chokuti kuti mafuta awo pitirizani. Chifukwa kuti mafuta awo tikaawononga tipezekano kuti kwina kuno atheratu ndiziya zoti anthu ambasi kugonaso pa mizere. Chabwino tipite kwa Afetina Khonje ine mugwira ntchito ku nthambi imene imayang'anira nkhani zimene zizobweretsa zogula mafuta mdziko muno, nthambi ya boma. Mafuta awo atheratudi? Tinene kuti anduna zimene analongosola momveka bwino. Vuto lalikulu limene lilipo ndi kapezekedwe ka ndalama yakunja. Malawi itipeno kulipira mabilu ake bwinobwino. Kapezeka kuti ndalama ichapezeka kwa mochedwa zimakhala kuti sonde kuti zimachedwesa akabwede ka mafuta kapena tinene kuti mafuta sakulumikizana bwinobwino. Munthu wankulu akafika ponena kuti mafuta atheratu akutanthauza kuti sakufuna kutchula figa ine muna figa imene yoyo ikhala kuti sikupasana anthu chikhulupiriro then chimodzimodzi mwina osayitchula. Apa tingonena kuti zimene anena anduna zonse zinali zoona ndithu. Nde uli ma alternative otani chifukwa anthu afunabe mafutawo? Ndizoona anthu mafuta amafunika. Maona anthu kuti anthu amagwiritsa ntchito kuyendera kaya panjinga pagalimoto ena maboti mafuta samafunikanso pa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana, kuli asozi, kuli makampani, kuli zinthu zambiri zofunika mafuta, achipatala akufunika mafuta. So mene akunena kuti zinthu zikutivuta sizikutanthauza kuti mafutawo asiyiratu kubwera ayi. Zimatanthauza kuti mulingo wa mafuta umene ukubwera ukupezeka kuti ndi ochepera kufanizira ndi mulingo umene ukufunika pa market. Timene chimatanthauza kuti mupezeka kuti anthu mwina mumamwa mafuta kandi 1.5 million kapena 2 million liters pa siku, kwa mwina amene akubwera akusiyana ndi mulingo umenewo. Ndi zimene zimapangisa kuti anthu aziona ma queue acha. Komanso zimatanthauza kuti mafuta akamabwera sakubwera molumikizana kwenikweni. Koma chimene tingasimikizebe anthu nchonena kuti mafutawo ngakhala akubwera mosalumikizana, mafutawo akubwerabe ndithu, koma kuti mwina mulingo wake wakhala kuti mulingo otivutirapo. Komanso pa nthawi yomweyo tiwalimbikisenso anthu kunena kuti imene ananenera nduna ndikhupera natchulapo kuti imakhala kuti boma abe likukambirana ndi ena kapena mabungwe ena kuti athandizirepo kuti ndalama yakunja ija ipezeke agulidwe mafuta ochulukirapo pa nthawi kamodzi kapena kuti mafuta aja athe kubwerako mowirikizana. Komanso pakali panopa tikunenapa pali mafuta akale ena amene amakhala kuti ali njira, koma nkhani yake ndiyo mwija yakalumikizidwe kamabwerede amafuta, koma sikuti mafuta asiyiratu kubwera ayi, mafuta akubwera. Mwina pakati pa mnaona anthu anayikaponso kakhala mafuta asabweranso kuyambira mawa, koma mwaona makhoti mafuta aja akumabwera chabe kuti sakumabwera otikwanira. Chabwino tipite kwa Innocent Phongolo naye watijoyina mstudio muno, nimaona ngati ajomba ino tikulandireni ku program ya Kulinji. Tsopano nkhani ndi imeneyi mwaimva kale kuti nkhani ndi ya mafuta pano. Funso kwa inu ndilonena kuti vuto limene likuoneka kuti boma lililonse limakumana nalo kumalawi kuno, nkhani yakusowa kwa mafuta agalimoto. Zifukwa zake amapereka kuti forex kulibe. Kuti nkhani imene yasanduka ndi nkhani ya ndale kapena ndi nkhani ya is it a political issue kapena is it a national issue? Pali interest issue iliyonse ya nation pamenepa. Ndikufunsa imene ife kuti ina account ndi a national interest mwina bwezi mayankho atapezeka. Koma it seems kuti boma lilonse limene lingabwere likumana ndi vuto la kusowa kwa mafuta agalimoto. Lilonse limene lingabwere forex libe, mafuta akusowa, anthu basi kupanga paniki ndi zina zoterozo. Is it a political issue? Is it a national issue? Innocent. I would say kuti it's a national issue. Ningandi yokhudza wina aliyese kumalawi kuno. Komano nkhani ya mafuta imapeza bedi yathawira ku nkhani zokhudzana ndi ndale. I think tikumbukire kuti miyezi yapita iyo kunali kuti boma lina la MCP. Anthu anaona ngati kuti vuto la mafuta likupangitsa ndi MCP lilibe ukadaulo. Mwina anthu ndalama za forex nazo black market zinthu ngati zimene zozo. Lero so tabwera pomwe pacha. Nimaona ngati timapanga focus on politics instead of focusing on a real issue.
imene ikukhudza kwambiri amalawi pano pati kumayenera kukhala pansi tikumakambirana osati kuti amene angabweretse mafuta ndi ndani koma tingapange chani kuti tizipeza forex kunoko ku Malawi ndi areas ati amene tikhoza kuyang'ana kuti tizipeza ndalama ndi areas ati amene tikuyenera kudula kuti akononga ndalama so ma debate athu nimaona ngati timakambirana zinthu zapambali ngoti tizikambirana zinthu zimene zili zachindunji nkhani ya forex ndi vuto lalikulu limene tili nalo ndi imene afotokozera akhonje akunena kuti ayi chinene chilungamo vuto ndi forex mafuta sikuti mwina akugulako mafuta kulibe zimenezo sana neni nkhani imene akupanga pinpoint ndi nkhani yokhudza forex mwina Elvis akhonje ananati achoka mwina nthawi ina mwachangu mwina akuafusiratu ziwiri zitatu akuti akamachoka apereka chithunzithunzi kwa Malawi akhonje tibwerere kwa inu tisanabwerere kwa Marvin Banda timafuna Innocent naye angochita introduction yache kodi nkhani yogula mafuta kumalawi kuno imayenda bwanji amagula mafuta ndani amasunga ndani zimayenda bwanji pali mapulani anga otano omakhala na mafuta okwanira tatiyankhani zimenezo zimayenda bwanji amabweretsa mafuta dziko muno ndi ndani ndi inuyo ndi anthu amathankala ndi ndani so mera ndi bungwe limene ndi malamulo a dziko lino linapasidwa mphamvu zoyang'anira ntchito za mphamvu kaya magesi kapenanso mafuta mdziko muno nde ife ndi oyang'anira kumbali ya mafutayi ndekuti timapereka ziphaso pa nkhani ya kabweredwe ka mafuta ndekuti ife timapereka ziphaso kwa makampani amene iwowo ali ndi zoyayenereza kuti atha kumayitanisa mafuta kuchokera kunja komanso kwina kumuonanso kuti timakhazikisaso mitengo amene mafutawo akulipira komanso kuti mene mastation angamagulisire mitengo kwa mafuta kwa anthu so kumbali yobweretsa mafuta ndetanena kuti kumeko timapereka ziphaso ndekuti kugawo limenelo kuli makampani ndithu amapanga apply kuti ine ndifuna chiphaso chomayitanisira mafuta makampaniwo ngochuluka mwina atha kufikaso mwina mma 20 kapena mma 10 koma makampani akulu amene amayitanisa mafuta amene ndi ya Nokma imene ndi kampani ya boma sinkantha mayidziwa bwino komanso kuli PIL imene ndi ya private sopano imene ndoti mgwirizano ya makampani angapo kupanga PIL kuti aziyitanisa mafuta awawa ndi amene makampani amayitanisa mafuta tikati kuyitanisa mafuta kutandiza chani iwo ndi amene amalumikizana ndi makampani amene ali kunja uko kuti ife tikusasa mafuta kapena tikukulisa mafuta ndi iwowo amayenerano kulipira kumene kucha iwowonso ali ndi udindo wawonso woti mafuta jinasi ukayitanisa abwere mdziko muno ndi makampani amenewa ndi amene amalumikizananso ndi makampani ena kumalawi kuno kapenanso enanso amene ali ndi kuthekera kuwabweresano mafuta jamene tinene kuti kaya ndi mathankala amafuta kaya ndi pareo kaya tutubwera kaya mafuta kubwera panjanji awawa aliso ndi gawo makampani oyitanisa mafuta aja amene amaonesesa kuti akhale mafuta aja afikedi mdziko muno kumbali ya mafuta ndi mmene nkhani ya mafuta imayendera ife ndiopereka ziphaso awa ndi okagulano ife ndiwalondoloza kuti malingana ndi chiphaso chanu mumayenera mugwire ntchito zanu motere kuti mugwira ntchito moteromo mafuta afika mafuta ifeyo mwezi watha tinagawa motere kapena wiki yatha tinagawa motere kumalandira malipoti ngati amene uwo nkhani ya forex amapatsa ndani nkhani igona pamene amayitenga kuti sono forex mwachiziwikire ndekuti iyenera kutengedwa kumabanki tabwino pavutate pamenepo ndeti nafana longosole kuti forex iyenera kutengedwa ku mabanki ndi mene alongosolera abanda amphongolo apo vuto lalikulu limene tili nalo ndi forex ndipo muno kutanthauza kuti forex yo ndi yokanganirana ndi akanakhala anzathu ena azachuma akanatha kutifotokozera kuti kodi pa chaka mwachisanzo timakhala kuti forex yathu imene timapanga alipo abanda tiafunse abanda pampa chabwino zikomo ndiyeno nkhani ina ndionena kuti mwakweza mtengo wa mafuta kawiri ngati sakulakwitsa mundikonze pano ali pa 6000 chakuti pa lita diesel ndi petrol yemwe koma mafuta aobe akuoneka kuti sakupezeka chifukwa mmene makwezamo makhangati munena kuti azipezeka kuti awatsika kwambiri ndi azipezeka masawa ndeti kuva kuti mufuna kukwezanso mzona
mafusa tu mafusa ngapo tiyambe limodzi tikumva mphekesera kuti mufuna kukweza so mafuta ndizoona mwina ndimaona kuti zamphekesera zimakhala mphekesera zosiyana-siyana koma anthu chimene akulondola ndichonena kuti ndi udindo wamera kuwunikadi kuti kodi mtengo wa mafuta umene tikugwirisidwa panopawo ukugwirizana ndi imene anthu akodera mafuta ukoko ndi umeneyo ndi udindo wamera tonse tikukumbukira kuti paja kuli automatic pricing mechanism imene timati APM ndipo mera tinoti mwezi ndi mwezi kapena mmene kungafunikiremo imenera kukumana ndi kuwunika kuti kodi mafuta amene akhala abwera pa mtengo wanji kuti anthu athe makampani oyitanisa mafuta aja azithanso kulipira mabilu kumene kuti kwa ngati satha kulipira mafuta aja pamtengo umene anagulira ndeti mafuta aja ativuta zitha kuthekanso mwina aona kuti mafuta panopa mwina sanabwere ngati pamene mitengo yake sina limene tinakhazikisa ija mafuta akhala mwina mitengo yakhala ikugwa pameneponso makhaso kuunika kuti kodi nde titanino posatira zimenezi koma so sitinganenere kuti kodi mafuta awa akwera kapena mafuta sakwera nkhani imakhala kuti timayenera tibwere ndi mfundo zogwirika kuti mafuta awa ngati asinthidwa pa zifukwa izi imene tinaonera pa international market on average mitengo ya mafuta inali chonchi nde kunoko zatikhuza motere nde sitinganiniza mphekeserazo tingonevomereza kuti ndi udindo wathu kuunika mitengo ya mafuta ndipo kuunika ukazamalizidwa timawuza so anthu mmene nkhani yayendera anthu amakudandaulani akuti mmangodziwa kukweza mafuta koma simutsitsa chifukwa kuti kawiri zimapezeka kuti mafuta akuoneka ngati akumakwera osati kumatsika ayi koma pa international market akhonje mundivomereza kuti amatsika mafuta agalimoto satsika koma simutsitsa sizoona tinene kuti kawiri zimaoneka kuti mafuta amakhala kuti timakweza kusiyana ndi kutsisa koma zoti mafuta amatha kusika kumalawi kuno zachitikapo ndithu kangapo konse koma kuti pena ngati akakwera anthu timakhala kuti zatikhuza kwambiri ndi timangokumbukira za kukwerako mafuta atasika kuti asika kopyolera 5% pa intana tikawerengesera zonse kumera ndekutidi atha kusikanso kunoko koma pamakhala zinthu zingaponso zowunikira wani tikuyang'ana pa international market kodi mafuta aja akugulisa pa mtengo wanji kodi ndikwatengera chani kuti makampani athu maimporters achabwerese mafuta kunoko kodi mphamvu yathu yakwacha ili bwanji anthu zikwatengera makwacha ati kuti akwanise kugula mafuta amene aja nde pali mafactors amene oti ayenera kuyang'anira mtengo wa mafuta usanakhazikitsidwe ngati mafuta akuyenera kusika amasika chabe kuti anthu akumbukire izi mafuta akakwera tsiku limene lolo ukoko sizimatanthauza kuti mafuta akweraso kunoko tsiku lomwelo kapena kuti mafuta aja asikaso tsiku lomwelo mafuta kumene akutengedwa kuja ndikutali kuti afike kunoko amatitengeraso kuti nthawi ndekuti munthu mukumugula mafuta kuja kapena importa kumene akugula kuja sangane kuti mafuta lerolo atsika nde mafuta ako amene unandinyamulira kaye ineyo dzulo kapena zanawa ine ndilipirabe pa mtengo umene watsika lero kapena mafuta ndilipirabe pa mtengo umene akwera lero nde kuti ma effect impact yake yazochitika pa international market zimatha kutengerako beka nthawi pang'ono kuti zithe kutikhuza ifeyo kunoko tabwino mai khonje ife tikusiyeni mukagwire ntchito zene koma tathokoza fo chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya kulinji musanapite innocent afuna ankhule nanu pang'ono innocent afuso limene afusa ndi womvera kuti chifukwa chani bungwe la mera kapena boma linasiya ntchito yogula mafuta manja mwa ma private traders amene mwina alibe control over forex instead of kuti mwina boma lidzipanga lokha manja mwa private tapajana yati kuli makampani oyitanisa mafuta asiyana-siyana kunena amenewo ena monda amenewo yes yeah komano kampani imene imatenga gawo lalikulu kwambiri kuyitanisa mafuta ndi kampani ya boma nokma koma makampani onsewo whether private or ya boma are affected ndi nkhani ya forex chifukwa kumene kumakagula mafuta kucha ngakhale kuti mwina kuti akhala migwirizano ina ndi boma kapena ayi kumene umagulira mafuta aja kulibeko ma charity organization kupereka mafuta iwo aja kufuna ndi business maiko amene aja kapena makampani ena aja ndi business ndi akakupasani mafuta aja kufuna kuti ndalama imene ya mafuta ena aja mwapaseko nde Malawi titha kuyankhula nkhani zambirimbiri za njira zobweresera mafuta zomwe ndizoona sikuti mwina ndizoona anthu ali ndi fundo zosiyana-siyana chicho chinthu bwino ndikuita kwake koma nkhani yayikulu tiunike imene mwina ananeneraso phongolo poyambira paja nkhani ya forex kuti kodi ngati tizingoyilambalala
ngati dziko osati ngati fuel sector kapena ngati mera koma ngati dziko osakhala ni njira zenizeni zogwirika zobweresera zopezera forex kapena ndalama yopangira msintho kuti mafuta agulike ndekuti tiphonya conversation ija tiziti pang'onong'ono tasangalala mafuta atheka kenakonso iyi forex kenakonso nkuyambiraso kundikhulupiriranso kuti forex sikuti imakhuza mafuta okha imakhuzanso ntchito zinosiyanasiyana kungoti chabe kuti mafuta awo amaonekera fuka aliyese amaona nzeri kuti uwo ntchito zina mwina anthu zimakhala kuti sitimaziona sizimakhala pansewuyi koma nkhani yayikulu ndi kapezekedwe ka ndalama zoti kuli ma private traders ndizoona komanso kuli kampani ya boma ndithu imene imatenga gawo lalikulu kwambiri kuyitanisa mafuta nayonso imapezekanso ikuphinjika chifukwa cha kapezekedwe ka forex. Chabwino tipite kwa Marvin Banda katswiri pa nkhani zachuma. Tiyambe ndikamba nkhani ya scarcity imene yonena kuti tikhala pang'ono ndifijuka makhala pang'ono ndifiwero kena kufiwero jasowe. Chuma cha dziko lino chikusokonezeka bwanji ndi nkhani imene yakusowa kwa mafuta agalimoto. Tifuna mutifotokozere pa household komanso pa ngati dziko. Impact yake mwina siti kudziwa anthu mwina siti kumayiona kapena kuifira komano I believe kuti economy ili wounded Abanda. Iziko mukwambiri pana service. Chinthu choyamba ndicho kuti dziko lathu linoli limapanga katundu okwanira opititsa kunja. I think munafusa fusoso kuti kodi pachaka timapanga forex ambiri bwanji. Tikangana ma records athu on average timapanga between 1.1 million to about 1.3 million pachaka. And ndalama imene yambiri about 60 to 65% imachokera kufoja. Which means kuti ngati foja sitinachite bwino chaka chimene chocho timatokhala sodi mavuto komanso pa household level kumalawi kunoko kumene mafusira moja ma household ambiri sapanga forex so komano ma households omwewo amafunika so zinthu zakunja tikayang'ana ratio timanena ya import to export or export to import pa chinthu chimodzi china chilichonse mene amalawi akumatumiza kunja amabweretsa zinthu zitatu kuchokera kunja which means paka 120 chakuti million imene tapangako import cover ya import imene timabweretsa kunoko imakhala about 3 my wallet so zimene zikumapereka chiopsezo kwambiri pa economy yathu ifeyo tikamaonaso zinthu zina timadalira ifeyo ndalama zochoka kunja timadalira timati ma remittances anthu kupereka ndalama ochoka ngati achibale athu time imeneyo amaluza ma official channel amatumiza ku banki ena amatumiza ma forex bureau komano panopa ndi kubwera kwa technology anthu amatha kupasana ndalama zija mu njira zina zosiyana ena akumayuza ma system ajatimati PayPal okuti sapanga reflect ndalama imeneyi kujeni ku official sector ne makhala ya economy yathu kutanthauza kuti so our capacity kupanga centralized forex kakumachoka so pakomanso pafoja pomwepo ndiyo kuti fojayo global demand panopa inayamba kutsika so ngati ikutsika choncho izimizi kuti foja ujaso tikamupanga produce ndikumugulisa kunja kuja ndalama yathu kumakhala momwe muja pene makhalira muja kapena pena ikumatha kucheperabe so zimene zizi zikumonetsa kuti ifeyo ngati dziko amalawi sitimapanga forex kuti inoti zitha kupanga kugwiritsa ntchito pa appetite yathu ya zinthu imene timapangira import komano tikayang'ananso forex yomweyi kuti tikumayigwiritsa ntchito bwanji ifeyo tikakhala nayo nthawi zambiri tikumaona kuti forex imene iyo tikayang'ana imene chakulira chuma chathu chikumakula kumalo ena aja kuti sapanga multiply forex tikaona GDP yathu zaka zapitazi mene kwakula kwambiri ndi kuma services kuja ndi malo kuti so akumatenga so forex it means kuti ndi mashopu chanja ndipo mukaenda mu matawuni mukuona kuti mashopu ambiri akumangidwa nkumafuta kuti kodi katundu amene akantenga kutiko mesa amakantenga so kunja komweko it means kuti zikumapereka so pressure kwambiri pa forex chinaso mene kumayang'ana so mene chikumakula ndi financial sector mafuta pa household ndi national so financial sector ndizijangati stock market ndimene akuchitira ma profit imene akuchita ku bank
maprofiti mene akuchita ku banki aja amachuka ku ngongole kubereka ndi boma la zinzache. So zimene zozo sizibweretsa forex iso mudziko munomo. So zimene zizi zikupanga impact kwambiri capacity yathu ifeyo ngati ya Malawi kuti tithe kugula ma strategic goods amene wawa ngati forex ngati ya fuel fertilizer ndi zinzache. Tabwino tipiteke ku Lilongwe. Brenda Kayo ali pa line ntolankhani wathu umene kwafuna achezi nda Malawi za nkhani imeneyi. Brenda, mawa bwino wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kale Elvis. Tadzuka. Nkhani itu ndi imeneyo chezani nda Malawi. Tabwino ndi namba modzi amene achipata kwa dzina lawo komanso kuti anabani pa Malawi. Namba likudziwe ndi dzina nani komanso muti ndizanga ndili James sikuzamba business in town. tabwino kumafuta komanso kukwesha mtengo kwa mafuta kwa ngati ochita Kurikuza kwambiri kuti tikati rode ngati kuende tumapasi kumaloko rode komanso kuti kwesii bafike kumaloko ndizali nditiridzole ndisokuba ndikubwino kumene uri kuda polisi kuti business yake ndikumpinga kuti kwabingana kuti chani ifuna kukhazika bule kusukuya mafuta ndizori tikachite kuti mawine mwengathe kuti uwenda transport base which tsibira kupindula ndecho kunika kutenga zingezi kuti bwino chimene mwana ngari kuti muna kuboma kuti muna mafura atuchika patengo ina ndicho ndicho business zakosiyani kuti business ndicho mwana tabwino Elvis mmene akutokozera pambanene akunena zona kuti zikuwakhudza kwambiri chifukwa chino kuti akawede zinthu akumokera mitengoyo ipederapo zimenenso zikusokoneza malonda awo kuti nawo sakuzi mitengo pachifukwa chimenechi anthu akumakanisa kuti azigula malonda ofuta akupera. Tathokoza kwambiri Brenda. Innocent tiyente kambeza nkhani ya mfundo zimene amapereka anthu andale pa kampeni. Maissues amenewo anamveka apo nthawi ya kampeni kuti ife tikalowa nkhani ya forex zachita motere, ife tikalowa nkhani ya fuel zachita motere. Anauza chana Malawi atsogolera ndale chifukwa zikuzochita apika ngati kuti si vuto koma ndi vuto ndithu limene ndi vuto. I think it is chani makamba koyambirira kuti pali nkhani zina zimalowa ndale pamene sizimayenera kukhala za ndale. Zimayenera nkhani zonena kuti tiziyang'ane with a sober mind, tiziyang'ane mwina ndi kuchitira ubwino Malawi wina aliyense. Nkhani ya mafuta tinkamva anthu akuyankhula ali ku opposition ayayi mtengo wa mafuta usakwere, mtengo wa mafuta ukakwera ife tipita pansi kuti panga amazionetsero. Kulowa mboma mafuta achakwera. Ifeyo tili ndi ma reserves za forex pena pake atikangopanga yonchi just a phone call zapeza kuti nkhani ya forex ili bwinobwino. Ndikuona ngati andale asamazitengere chibwana nkhani izizi, asamazi peputse nkhani zinizofunika zikukhudza kwambiri miyoyo ya Amalawi akuvutika, dziko likuvutika. Lero likuyenda mtawuni mu Elvis makhala ngati kuti ndi tsiku lokumbukira John Chilembwe. Anthu mulibe mu mtawuni, anthu sakupanga business, anthu akukanika kuyenda, mafuta wanakwera chabwino kuti apezeke sakupezeka. Makhala ngati kuti economy leroli yapanga shati, anthu nthawi yawo yambiri akutaya kukhala pa filling station. Kodi are we going to be a productive nation? So nkhani zokhudzana ndi forex ni nkhani zimene tikhale pansi Amalawi tiuzane chilungamo. Anthu amene amapanga ndale asabwere kutiuza zoti tingomva kukoma at that particular time. Tiuzane zinthu zimene zikhoza kuthandiza. Kazitenga 5 years kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino koma pakhale ndondomeko zodziwika bwinobwino kuti tikutere. Komano andale amabwera kungoyankhula zinthu zoti chani. Amene ali ku opposition lero akhozanso kubwera kumatiuza zinthu zimene zikhoza kuonekaso zokoma kuti mwina zaka zikubwera sitiwaganizire. Koma ine ndikuona ngati kuti situation imene tili, it has to go beyond that. It has to be built on reality. Mene pa ground palili chimene tikuyenera tipangire. Akatswiri ngati Abandawo ndi anthu oti azamanga konzati mwina akhoza kuperekako maganizo, akhoza kuthandizira kuti izi zikhale pabwinobwino. Koma zongonena ti ayi pa podium ifeyo mafuta zatsitsa motere, just a phone
on call tidzakhala ndi forex. It doesn't work like that. Chabwino tikudikira kuti tilumikizane ndi atolankhani athu kuzomba komanso madera ena timvenso kuchokera kwa banda. Tamva nduna ya yolankhulira boma Shadrack Namalomba ikunena kuti ayi tikufuna tibwereke ndalama kwa Afrexim Bank. I think anachukua ndalama zokwana $120 million kuti agulire mafuta malitazi mamiliyoni amafuta. Nkhani imeneyi mmayona ndi yankho ndi solution yabwinobwino yomati kumabwereka ndalama kumakagulira mafuta, kumabwereka ndalama si boma iloka, boma lambi even la Congress limapanga chimodzimodzi, makabwereka ndalama kugula mafuta agalimoto, awaso abwera kubwereka ndalama kugula mafuta agalimoto. Does it make sense? Ngongole ina iliyonse mene imatengedwa imafunika kuti ikhale ndi cholinga chobweresaso ndalama zina. Tikatenga ngongole kuti tipange consume on a large basis zimakhala zija zopweteka amalawi. Mwakamba kuti ngongole imene yafuna tigulire mafuta, mayusa mafuta timayenera tadziwe kaye kuti ndi otani. Tikayang'ana mmene timagwiritsira ntchito mafuta kunoko ku Malawi, between 43 to 50% ndi mafuta aja mene amakhala akugwiritsidwa ntchito ku transport sector. So kuyenda pa misewu zija mafleti kuje maboti atinzache. Tikayang'ana chinthu chinaso tikayang'ana kuti about 19% imapita ku about timati commercial energy use. So kumene kuku ndi mamashini magenerator ndi zinthu zina zopanga process. Tikayang'ana so kwina timayang'ana kuja kuti kukamba ma services sector 18%, agriculture 12%, manyumba 8 to 10%. So tikayang'ana usage imene iyi ndikumabwereka ndalama. Zikutanthauza kuti ndalama zija tikabwereka mafuta aja ambiri tizangogwirisa ntchito kuyendera m'misewu. Yekuti zipezeka kuti ndalama zija tikabwereka zizativuta kubweza. Chifukwa chokuti njira yathu ifeyo yopangira ndalama yakunja ikadali yomwe ija. Imene iyi sikusintha imene mayenera kusintha. Tikumbukire kuti popanga masomphenya a Malawi 2063 tinapeza ma sectors aja 4 ATMM amene ajatu sikuti anangobwera kuti ndi boma lina kapena chani. Tinali kuti ma expert tazukuta ndikuona kuti ndi malo anji imene angakhale ma forex multipliers mu dziko lathu linoli kuti azitibweretsa katundu ameneyi. Koma mukawerenga olo report imene likumatuluka ndi National Planning Commission akukuzani kuti to date tapanga ndalama amene zapita ku allocation kuma sectors ofunikira ndizochepa kwambiri kuti sizingapange inspire dziko kuti lipeze forex. That is why Malawi akazingwa anthu oti amatipangira ma policies iwa amangotinena kuti tibwereke ndalama zimene zizi kuti zithandize pakati pano pa chifukwa china choti mukumbukire mafuta awatani naso kuti ena amagwiritsidwa ntchito kuti tilandire fe mafuta tilandire magetsi. Mungathe kukhala so mboni yanga tose tikunena kuti magetsi pano pakuvuta. That is not a coincidence. Sinkula biyo kamina kupanga imene yoyo. Chifukwa chokuti ijempo ija about 11% ya magetsi awo amachokera kuma diesel generators. So ngati mafuta akusowa mu dziko munomu zikutanthauza kuti zikupanga so impact ku magetsi. Ngati zikupanga impact magetsi zikupanga so impact kaujenika kang'ono kaja kamapanga produce kaja, which means kuti kumusogolomu ndekuti tizipangisa kuti feyo tizingobwereka. Chabwino tibwereso tikambe nkhani tsopano ya njira zopezera forex mdziko muno komanso kuti anthu andalewa atsogolera andalewa azichita chani pa nkhani zimenezi zofunikira ife amatsogolera dziko ndiwo. Dziko silingenda opanda anthu andale. Koma tiyankhulika ndi atolankhani tiyambe ndi Fales Ntambo. Fales mawu abwino ukuoneka kuti ufuna unyanyale. Wadzuka bwa Fales undiva? Ai amene usako ndiva. Jason mawu abwino kuzomba wadzuka bwanji? Kuzomba to kuli bwino kamene kupantaya. Kunonso kuli bwino. Si Jason koderi ndi TS. Ndikangona zomba ndimaganiza Jason TS takulandirani mawu abwino. Ande apa ndingo mmodzi wa anthu amene amayendesa zimene zamoto ndikuwa kwa mwina ungosuntha pang'ono sikuveka bwinobwino line yako TS. Chabwino apa ndikuziwa ngati panopa pamenepo bola tachitani. Chabwino poyamba ubwene tena
ine ndine ali ngane pamdelo muno mzomba kwandele bani katika chabwino nde mumapanga business imene ya kulinga pamoto na kusowa mafuta kupitani bwanji kusowa kwa mafuta pamwesa kwambi kuti kusapambi makazi anji ngazamoto akwezeko tiyese akwezeko mawu amene kulankhula nawo akuvekera pansi kwambiri olomwina ayandikire makina amagwisa ntchitowo ndi mafotokoza kuti kusowa kwa mafuta akukwatikiza kwambiri makamukase mmodzi mwa oyendesa njinga kuno kusomba kuti kuza kwambiri munkhani zochuluka chifukwa chakuti zikupezeka kuti zinthu zikumaka ima panzepa imitation mafuta osamapezeka plasiso mafuta watikayesesa kumagula kapena mablack market pomwe kale tikagula likuensa ma 7,000 panopa zikumapezeka kuti mafuta kama kakusowa watu kumapezeka tikagula ma 14,000 1 liter pa black market 15,000 ndi tikamagula kapena 1 liter makastomala kamatipeza tikamafotokozera kuti azilimotel sakumapezeka kumalipa masipike ngumweja wakale pomwe zinthu sizili choncho ndezikumatifetu kumangoluza ngati umangotenga ndalama basi umangokhalira choncho basi osaperaso ndalama ndimene afotokozera amene pafa business imene ya papasi ibambo monjeza tathokoza kwambiri chifukwa cha foni yanu maono tiyese kulankhulaso ndi Fales Ntambo. Fales ukundimva? Ndikukumva. Wadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaiwe. Tadzuka nkhani ndi imeneyi talankhulani ndi Amalawi. Aziko mukwambiri. Malawi ndazinga. Zinalanga ndi kwa miyezi ingapo tsopano Amalawi akhala kuona galimoto zikulu zonyamula mafuta zochokera line Fales line yako ikuoneka kuti ikuduka mwina nawenso wese usuntha pang'ono kuti uveke bwino. Alright fine. Tesa usuntha pang'ono. Hello ababa. Pamenepo tesa tapanga tachita. Alright mina ine zinalanga ndi ina kuti mafuta ino raputani kuti mafuta bisu kudura pambi kwa kutezi abati mali munga la gule mafuta pambi kuti mafuta kuti mwina mkosa kibata oma na tezi akati mara ina tathokoza Fales tipepese kuti line ya Fales sikuveka bwino amene simunathe kumva zimene afotokoza amene anacheza nawo koma nkhani imene tikuyambirana ndi imeneyo kunena kuti nkhani yakusowa kwa mafuta agalimoto ndi imene yavuta. Tisanapite kwa Innocent tibwerere kwa Marvin Banda katswiri pa nkhani zachuma munafotokoza pa nkhani za njira zimene zikuyenera mapezere forex. Kodi nkhani zimenezi ndi mapolisi okhazikika kapena aliyense amati akabwera amakamba zake andikuti mapolisi amene angati sokhazikika pachitike chani kuti akhale okhazikika kuti boma lonse likabwera zitsatira zimenezo ndipo mdziko muno mzikhala forex okwanira Banda? dziko mukwambiri Elvis chinthu chimodzi imene Amalawi onse ayenera kumvetsetsa ndichokuti boma silipanga forex. Forex imapangira ndi nzika za dziko lero. Foja mene tikumutchula kuti amabweretsa 60% ya forex uja. Tikuti amalimidwa ndi boma ayi. Amalima ndi anthu mumamidzi kukasungu kudowa ndi azinzaji. Koma mufuna kutanthauza kuti boma lilibe gawo lililonse? Ayi, nkhani gawo la boma ndi kupanga mapolisi ukuthi ali conducive. Now bomalo linatipangira kale ma strategies mu Malawi 2063. Komanso pali MIP1. Mu MIP1 mujaso muli zinthu zazinzaje muli National Export Strategy 2 kuli agriculture commercialization zonse zija ndi mfundo zokuti Amalawi tiyenera kugwiritsa ntchito. Mutati muwerenge chizungu mene chili mu mapolisi amene awajawa amanena kuti catalytic kutanthauza kuti bomalo kuthekera kwake
kukhale kuja kuti kungopangisa kuti anthu adzuke achangamuke apange zinthuzo chifukwa chokuti ifeyo ngati amalawi sitimapanga forex. Amalawi olofusa ukufusa ninuyo kuti iniyo pa mwezi wathawu umene wapitawo mwapanga ndalama zingati zakunja, simungandipase ansala yabwinobwino koma mwina singakuyankhireni olo kundifusa ineyo kuti ndapanga ndalama ya hayi ndimafana zikufusani nango kusiyani ineyo so sinapange ndalama ina iyo siyakunja yeti ineyo ndifunika toothpaste oti wachuka ku South Africa, ndifunika chanchani zoti zachuka kunja, tikukhala mu dziko lomwe linoli. Chinthu chofunika ifeyo amalawi ndichokuti tikhale okhala ochilimika. Boma chinthu china chomene ingachite choti tingathe kuthandizirapo ndikutipezera misika, komanso boma lija likapeza misika timapezera kuti ifeyo zinthu zonse tinazilime pazifukwa zake. Foti kunoko mbewu imene timalima pa anthu ambiri zimakhala zomwe zija zobwereza zimakhala chimanga, tikulima mafoja omwewa kunja kuli kwina amafuna na ndolo ochuluka, yeti ifeyo ngati dziko sitimalima na ndolo nikumapanga export kunja imene ija ndi forex. Tikayang'ananso ku ma issues actuality amene waso njira zina zoti ifeyo tingathe kubweretsa forex. Boma limabwera pene paja inachosa misonkho ina kuti ngati mukufuna kumanga maloji mahotela mbali ya kunyanja kuja ndazinzache achotsapo misonkho ina imene ndikupanga incentivize. So it means kuti ifeyo na Malawi tinena kutengapo danga ndikumapanga zinthu zimenezi mudziko munomo hoa muli mabilionea ambirimbiri. Zinthu ntchito ngati zimene zizi mwina so tikamayang'ana kuti yayi mwina Malawi wose apange pamafunika kagulu kena kake ka anthu oti ali ndi chuma chawo chokwanira kuti anene kuti iyayi ifeyo tatopa nazo zimenezi tithandizane. Koma voto lake ila zinthu ngati zimenezi zintokuti ma impact kusowa kwa forex, impact ya kusowa kwa mafuta nthawi zambiri anthu andalamawo simapanga impact imene ingapangire munthu wa mufi. So kuti akhale ndi tcheru kapena kuti adziwe kunena kuti ndithandize dziko chifukwa tiwachachi amakhala ndi kakhushuni samapanga zimene zizi. That's why timanena kuti economy ina iliyonse yokuti ikuyenda bwino imatungulidwa ndi anthu nzika amudziko mmene momo kapena muchizungu chake timati private sector. Tikaitenga vuto limene lili nkunena kuti ndi vuto la boma tikhala kuti pamene popo taphonyapo, which is why kuyambira kalekale lija kufika panopa tikukhala beni mavuto omwe. Ifa vuto la forex tikupanga expect kuti yemwe imene amasakadzaso kwambiri ndalama zakunja pa nkhani imene yoyo komanso pa mafuta imene lili bomalo ndiyemwe onso imene akapange ndalamazo hili bomalo silipanga mabizinesi okuti azibweresa forex mu dziko lathu linoli. Ndifeyo tokha Malawi tiyenera kupanga zimene zizi. Tabwino Innocent nimafunda afusa abanda kuti tikamakamba nkhani yokhudza chuma imayang'anidwa pa magawo angapo pamakhala amaneri ali police, fiscal police, mbali ina njonena kuti sitingathawe boma limayenerabe liyang'ane zinthu ngati zimenezo. Mwina mukhoza kupanga explain motani chifukwa mwina explanation yanu kunjako ikungomveka ngati kuti mwina you are entirely blaming mwina the private sector akapena nzika za dziko lino. Kodi ndondomeko zimene boma likugwiritsa ntchito pakadali pano ndi ndondomeko zokwanira kapena ndi zabwino kuti tikhoza kupeza nazo forex mdziko muno? Okay, tikayang'ana pa fiscal policy tikutanthauza kuti ndalama amene boma likusakadza. That's why nina zatchula paja kuti pa forex komanso pa mafuta customer number 1 osakadza zimene zizamakhala boma. So ngati fiscal policy ili expansionary zikutanthauza kuti tizisakaza abe chuma chimene chichi. That's why kumakhala monetary policy kumbali kwake kucha kuti ithandize zimene zizi amakweza ma interest rate ndazinzache komanso ija timaichula kuti official rate ya kwacha ija imagoso mu ujeni yomwe. Now tikayang'ana zimene zijazi bwino alipo pali ma school of thought osiyana ena kunena kuti mwina chita kuti ndalama yakunja ija titagwetsa mtengo wake mwina zithandiza zimene zizi 40% zimapezeka so kuti black market ija ikukula ikupita nakula. Vuto mmene lakulaso mu dziko lathu linoli yaikulu ndikuti ndalama yakunja ija nachula so paja kuti sikupezeka mu ma channel mene amafunika kupezeka. Fakalekale lija technology isanabwere komanso kalekale lija umbanda usanafike mene unafika pano pamo
nthawi imene ija forex imapezeka ma official channels and mavuto of course amakhalapo abanda umbanda wake mukamba uti small scale kapena big scale zonse zonse ndi umbanda bwana chifukwa zonsezi zikuononga dziko lathu kuno nde ndimafuna ndikonze paja mene manena kuti mwina ndikuli takanchiza ku boma mufuna mulisiye yes hayi sitikufuna tilisiye boma ntchito yake likupanga ma policies oti ali conducive kuti anthu angathe kupanga business so ngati bomalo muone mulingo uja obwerekera ndalama uja nthawi imene inflation itangoyamba kutsika boma so linapita pompo likumakatsitsa mulingo umene ujawo that is a sign yokuti akudziwa kuti economy ikuonongeka komano that's why ndimanena kuti izizi nthawi zambiri mavuto akachuluka mu dziko lathu linoli timanena kuti boma lithandize yeti mavuto aja mu ndondomeko yathu imene tinalemba zokha tokhatu amalawi 2063 MIP1 tinanena kuti pakhale private sector led growth chifukwa kuti imene iyi imene makhala sustainable over a long period of time bomalo likabwera maujeni ma policies ochabe oti angobwera kuti akhale ngati akuphimba zinthu solution ija sikhala yaitali abanda ndi Malawi achite chani kuti apeze forex agulitse chani mwina tangofotokoza ni mwachindunji Malawi achite chani fa nthawi yatithera tatsa nthawi chepa kwambiri masetesi awiri atatu Malawi agulitse chani kuti apeze forex pakali pano patuza kuda bwana wanga tachule chinthu choti tigulitse takunamize tabwino ndeuti zavuta basi mwatero eti mina nanenera anduna dzumuja ndimene zithu zilili abadha tikuthokozeni fa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya kulinji tithokozeso afitina khonji khala atithawa pakanthawi fa chokhala nafe mpulogalamu iyi tithokoza atolankhani athu tiyese monjeza Fales Ntambo komanso ndithu Brenda Kayo chifukwa chotilankhula ndi Amalawi mpulogalamu iyi Innocent Citizen Program. I think from zimene anthu akuyankhula kuyambira zimene anayankhula dzulo anduna anati akhangati sitili pabwino kwenikweni bene amalizira abanda iwo ndikatswiri pazachuma mwamva statement yawo mene amalizira ikuoneka ngati kuti amwina sitilibe pabwino kwenikweni so ndi nthawi yonena kuti tisiye kulozana atala tisiye kuyang'ana kuti kodi pakadali pano mwina amene akupanga chakuti ndi ndani akupanga chakuti ndi ndani tiyambe kuyang'ana kuti kodi ine ndikhoza kupanga chani kuti situation imene tili titulukemo otherwise sizikuoneka bwino sizikukhala bwino zikupereka mantha chiyembekezo palibe anthu anakhala excited ataona mafuta akwera nkumakhala ndi mtima kuti mafuta atizoapeza mophweka koma panopa ukuyenera upeze ndalama zambiri kuti uthire mafuta ukapeza ndalama zambiri zicha upezeso nthawi yambiri kuti ukakhaleso panzera mafuta ndi zinthu zonena kuti sizikupereka chiyembekezo zinthu zambiri zasokonekera zinthu zambiri zayima so komabe Innocent sizingakhale kuti palibe solution. Yes, that's the point. Kuti tsopano tisakhale no anthu oti tingopinda manja nkumalira tikhale pansi tikambirane tiyang'ane ndondomeko zimene zikhoza kutithandiza kuti tituluke mu vuto limene tili nalo. Tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya kulinji ndi Elvis Sowahowa. Pitirizani kutsatira kulinji komanso Times in general tionane kusiliko. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji kwakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesiya odija chiruguko chuyenda panji nanga ngati zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka panji nanga mziredio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji